Tonu Maria suahni pawi. Lungdamna Lai Siangtho Mate a lian 1, a neu 1 pan 16, 18 pan 23 ciang. Abraham suan, David suan, Messiah Jesu khangsimna in hih bang ahi hi. Abraham tapa Isaac, Isaac tapa Jacob, Jacob tapa Judah le a sanggam pasalte ahi uh hi. Judah in a zi Tamar tawh a neih a tapa Perez le Zerah hi a, Perez tapa Hezron, Hezron tapa Aram, Aram tapa Aminadab, Aminadab tapa Nahshon, Nahshon tapa Salmon ahi hi. Salmon in a zi Rahab tawh a neih a tapa Boaz hi a, Boaz in a zi Ruth tawh a neih a tapa Obed hi-in, Obed tapa Jesse ahi hi. Jesse tapa kumpipa David, David in Uriah zi tawh a neih a tapa Solomon, Solomon tapa Rehoboam, Rehoboam tapa Abijah, Abijah tapa Asaph, Asaph tapa Jehoshaphat, Jehoshaphat tapa Joram, Joram tapa Uzziah, Uzziah tapa Jotham, Jotham tapa Ahaz, Ahaz tapa Hezekiah ahi hi. Hezekiah tapa Manasseh, Manasseh tapa Amos, Amos tapa Josiah, Josiah in Babylon ah salin a om lai uh a a neih a tapa Jekoniah le a sanggam pasal teng ahi uh hi. Tua ciangin Babylon ah sal a tan khit uh ciangin Jekoniah tapa Salatiel, Salatiel tapa Zerubbabel, Zerubbabel tapa Abiud, Abiud tapa Eliakim ahi hi. Eliakim tapa Azor, Azor tapa Zadok, Zadok tapa Akhim, Akhim tapa Eliud ahi hi. Eliud tapa Eleazar, Eleazar tapa Matthan, Matthan tapa Jacob ahi hi. Jacob tapa Joseph hi a, Maria pasal hi-in, Maria sung panin Messiah kici Jesu hong suak hi. Tu-in Messiah Jesu suahzia in hih bang ahi hi. A nu Maria pen Joseph adingin zuthawl a kipiasa hi a, ahi zongin amau gel a kiten ma-un Kha Siangtho in amah a gaisakna thu Maria in a thei hi. A lawmpa Joseph midiktat khat ahih manin a lawmnu maizumsak nuam lo a, maksim ding a sawm hi. Ahi zongin tua banga a ngaihsut laitakin Topa vantungmi khat a mang sungah hong kilang a, David tapa Joseph aw, Maria na tenpih ding lunghimawh kei in. Bang hang hiam cihleh ama naupai pen Kha Siangtho gaisak ahi hi. Amah in tapa khat nei ding a, a min Jesu na phuak ding hi. Bang hang hiam cihleh amah in a mite a mawhna uh panin a honkhia ding hi, a ci hi. Topa in kamsangpa tungtawnin a gensa thu khempeuh a tangtun nading hih thu hong piang ahi hi. En in, nungak siangtho khat gai-in tapa khat nei ding a, a min Emmanuel kici ding hi. Emmanuel a khiatna in, eite tawh Pasian hong omkhawm hi, a cihna ahi hi. Hih in Topa lungdamna Lai Siangtho ahi hi. Khristu Topa aw, na tungah phatna om ta hen.